Хула сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен илемленсе пырать. Унта та кунта ҫӗнӗ микрорайонсем ҫумӑр хыҫҫӑнхи кӑмпасем пекех ҫӗкленеҫҫӗ. Шупашкар хула варринче «Кӗмӗл ҫӑл куҫ» вӑй илет. Унти ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. «Центр» компани ушкӑнӗ кунта 8 тата 25 хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме палӑртать. Проектпа пӗтӗмпе 287 000 тӑваткал метр пурӑнмалли вырӑн хута ямалла. Икӗ ача сачӗпе шкул та пулмалла. Паян кунта 5 ҫурт хӑпартассипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем ҫитес ҫул хваттерҫӗсене йышӑнмалла. Ку микрорайонта ӗҫ кал-кал пырать тесе калаймастӑн. Уйӑрса панӑ вырӑнта авал масар пулни чӑрмантарать иккен. Ҫавна май судлашмалли сӑлтав та тупӑннӑ. Михаил Игнатьев вилнӗ ҫынсене пытарнӑ вырӑна сыхласа хӑвармалли пирки палӑртсах каларӗ. Республика ертӳҫи пур ыйтӑва та ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑмлатса ҫуртсене ҫӗклессине вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Михаил Васильевич Ленин урамӗнче хӑпаракан сыватмӑша та ҫитсе курчӗ. Пӗлтӗр никӗсне янӑ поликлиникӑра кашни кунах 200 яхӑн ҫын ӗҫлет. Урам енче те, шалта та ӗҫ вӗресе тӑрать. Тӑтӑшах объектсене тухса ҫӳретпӗр. Ку объект паянхи куна хула варринче кирлӗ объект. Мӗншӗн тесен ҫак поликлиникӑна тума пире хула халӑхсем, ҫыннисем ыйтрӗҫ. Эпир хамӑр яваплӑха туйса укҫа-тенкӗ 700 миллион тенкине яхӑн уйӑртӑмӑр. Паянхи куна вӑл укҫаран 40 процентне яхӑн строительсем ӗҫсене тунӑ. Кунта патшалӑх контракчӗ, подрядчик пур, 160 ҫынна яхӑн ӗҫлеҫҫӗ. Хӗлле валли кунта пирӗн ӑшӑ памалла, ҫутӑ памалла. Мӗншӗн тесессӗн строительсем хӗлле ӗҫлемелле тесе каласшӑн. Ҫуртра ӑшӑ ярсан ҫурт хӑпартакансен алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Кунта васкавлӑ пулӑшу паракан, тухтӑрсем халӑха йышӑнакан кабинетсем, гинекологи уйрӑмӗ, клиникӑпа диагностика лаборатори тата ытти те ӗҫлеме пуҫламалла. Ӗҫ-пуҫ малалла та палӑртнӑ пекех пырсан нумай профильлӗ поликлиника ҫитес ҫул алӑкӗсене уҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.